Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang semuanya. Ya, kali ini aku akan memperbaiki ini Honda Supra X tahun 2001. Ya, masalahnya motor ini mesinnya bersuara kasar, bunyi kemerasak. Ya, langsung saja kita hidupkan. Ya, bunyi kemericik di sekitar silinder head. Nanti kita cek keadaan rantai keteng, roll keteng, dan setelan klepnya. Selanjutnya lepas baut penutup gigi timing. Kita cek keadaan rantai keteng. Ya, untuk rantai ketengnya kencang. Selanjutnya kita cek keadaan setelan klep. Kita topkan dahulu. Kita lepas ini penutupnya. Lepas penutup klep. Kita topkan dahulu. Ya, untuk klepnya setelannya standar, tidak terlalu kencang dan tidak terlalu kendor. Nanti kita lepas silinder head saja. Kita cek keadaan lahar noken as dan keadaan klep. Selanjutnya lepas knalpot dan karburator. Lepas baut gigi timing. Lepas mur silinder head pakai kunci 10. Lepas baut silinder head. Selanjutnya lepas silinder head.
sangat hitam sekali. Lepas botol ketang. Rol ketangnya sudah aus. Sekalian kita lepas blok piston, kita cek keadaan piston. Ya, untuk pistonnya aman, belum pernah ganjat. Selanjutnya kita lepas klep, kita skur dan kita cek keadaan lahar non as dan seal klep. Lepas penutup silinder head. Lepas dua baut untuk bagian samping. Lepas astembler. Tumblernya masih aman, belum aus. Nonasnya juga masih bagus, belum aus. Selanjutnya lepas klep, kita tahan bagian bawah pakai lahar. Ya, nanti kita bersihkan klepnya dan kita skur dan kita ganti seal klep. Ya, untuk pistonnya kelihatannya pistonnya baru. Ya, selanjutnya kita lepas pengunci pan piston. Ya, pistonnya masih baru. Untuk stang sehernya aman, tidak kena.
Ya, selanjutnya lepas bak magnet, kita lepas magnet, kita cek roll ketang yang kecil, dan kita cek gigi pompa olinya. Lepas baut bak magnet. Untuk plat yang ada di magnet aman, tidak ada yang nyoplok. Selanjutnya lepas mur keras. Selanjutnya lepas magnet pakai tracker sama dengan Honda Grand. Ini kodenya 4. Ya, magnetnya dipuput. Ya, untuk rumah otomatis Godri starternya tidak kocak. Lepas baut plat penahan gigi starter. Lepas pengunci gigi starter. Selanjutnya tap oli pakai kunci 17. Selanjutnya lepas 2 baut pakai obeng ketok. Ini roll ketang yang kecil. Ya, gigi pompa olinya sudah pada aus. Ya, nanti kita bongkar bagian kopling. Ya, selanjutnya lepas baut booster. Selanjutnya menuju ke bagian kopling. Lepas baut pedal selah.
Lepas baut bak kopling. Lepas 3 baut. Lepas mur keras pakai kunci mahkota. Lepas baut tir kopling. Ya, lepas baut penampung oli, ada 2 baut. Lepas rumah kamas ganda dan rumah kopling. Mangkoknya masih lumayan bagus. Iya. Ya, di sini tidak ada ring. Ya, nanti kita turunkan mesinnya, kita ganti gigi pompa oli dan kita cek lahar kerasnya. Selanjutnya menuju ke sebelah, kita lepas gear depan, nanti kita turunkan mesinnya. Lepas baut penutup gear depan. Lepas baut gear depan. Ya, selanjutnya lepas 2 baut yang ke sasis. Ya, di bagian sini ada ring.
sini ada ring pengunci. Ini ring. Selanjutnya lepas pengunci untuk persela. Perselahnya mau patah. Ini perselahnya patah, nanti kita ganti. Selanjutnya lepas baut stopper pakai kunci L. Selanjutnya lepas baut bintang pakai kunci 10. Selanjutnya lepas aspor sneleng. Selanjutnya kita balik, kita lepas baut. Lepas baut sensor gigi. Ya, selanjutnya lepas baut tak mesin. Lepas baut botol persneleng. Selanjutnya kita belah. Lepas aslah, di sini ada ring. Ya, untuk giginya aman, tidak ada yang ompong. Ini as gigi yang menuju ke bagian kopling. Ya, untuk gigi yang berada di as yang menuju ke gear depan, ini giginya aman, tidak ada yang rompol atau ompong. Kita cek botol persneleng. Untuk garpunya masih bagus, belum aus. Selanjutnya kita cek lahar kerasnya.
Untuk lahar kerasnya kocak. Ini biasanya mengakibatkan bunyi kasar. Nanti kita ganti saja lahar kerasnya. Lahar kerasnya kocak. Ya, untuk stang sehernya aman, tidak kena. Untuk lahar giginya aman, tidak kocak. Selanjutnya kita lepas gigi pompa oli. Nanti kita ganti ini giginya. Kita tahan pakai kunci Inggris bagian sini. Sudah terlepas. Nanti kita ganti gigi pompa olinya. Ya, jadi yang mengakibatkan bunyi kasar disebabkan karena lahar kerasnya sudah kocak. Nanti kita ganti, dua-duanya kita ganti lahar kerasnya.